Welcome back, phung kaham. Tini chwng Agartala thangwi tongo. Agartala thangmani pore chwng Khumulwng thangnai. Khumulwng thangnai saboni restaurant o chanai. Nwng nai tongdi. Restaurant kwtal khulukjak hinwi kheno hwnkhe ba aro thanglai ta chwng bahai rok ang. Nwng nai tongdi soya kwrwi ang channel no. Tabuk hwnkhe chwng Bishal hinwi kaisa vlogger tongo YouTube ni. Boni Khumulwngo kaisa restaurant kwtal khulukjak hinwi khwnao. Hwnkhe ba chwng thangwi chai nainai. Tini chwng Agartala thangtwi tabuk nogo thangna bagwi phai tongo. Agartala o to samung paikha. Hwnkhe tabuk nogo thangnai chwng. Nogo thangtwi oro Khumulwngo bathagwi nai Bishal ni restaurant o chwng chai thanglai ta. Mai bo chajakya okhoi laikha hwnkhe ba. Tamo khlainai chai thanglai se ta, emne bobo kwtal khulukjak hwnkhe ba. Naigana, norok naitongdi chaya kwrwi. Chwng sabai thangnai se chwng ko. Bobai kwnwi. Bobai kwnwi chwng thangnai. Norok naitongdi. Watwi, watwi. Watwi. Watwi o phai rwkha. Wngkha o jaga tabuk accident wnglaikha. Ani bagwi aste aste chalokma tongo. Wngkha naidi accident wnglaini jaga o. Auto bai Swift Dzire thutai laimani. Borok burung wng tongkha. Wngkha naidi. Tabuk chwng oro Khumulwngo phaijak restaurant o. Abo hwnkhe chicken fried rice. Bo khe abo chakha. Hwnkhe ang khe tabuk vegetable ni chowmein. Noodle. Vegetable ni chowmein chai tongo. Noodle. Omo hwnkhe saboni restaurant o sai de man. Wngkha. Monai Bishal ni. Ate ang nini vlog o sai rok kaisa kaisa. Kok kwrwi sabai de, abo bagwi. Iko tabuk norok video chana video nai tongkha khe sini abo Khumulwng o sini abo location sini dukan ni. Hwnkhe norok jodi Khumulwng phai khe cha phaidi, cha phai norok bagwi ekdom specialist khe norokno kaisa oko chwng do sini dukan o phai khe chwng customer rok bagwi kaisa offer rok rijak tongo, offer rijak tongo. Obo ta, obo manai cha phai khe. Hwnkhe omo Muitu restaurant no sili mankha khe. Tini chai thang khe tini nokno kaisa rohor hwnkhe norok tei se salsa hai phuru khe tei twi hai ma hai do. Hwnkhe ah jaga chwng sil togwi rohor nai. Hwnkhe 10 ta phung kha khe ah 10 ta o norok jephuru cha phaio. Ah cha phaima logi o kaisa free manai. Amo hai ta. Noi khan chamani pore kaisa free. Hwnkhe ni Koi, abo kaisa kaisa free bolte je kuno bai chamano. Je kuno bai manai ko tabuk noodles rok je half item tongmani, abo half manai. Amo hai ta, momo rok, chicken noodles rok. Nini bo emne nini o restaurant bondo wngmani khe tongma baro bondo? Joto Sunday simi se simi off do. Sunday simi bondo? Sunday simi off. Hwnkhe tei no khula tongnai. Unlimited? Unlimited. Anytime manai. Kwtal khe opening time hwnkhe chwng mane o joto open khaima joto din khai, haiphano manwi rok ready khainai kisa le rok 12 ta o chwng, diboni 12 ta o opening khai bro. Close time hwnkhe horni 8 ta o. Hai bebe kisa test khainai bebe di ta. Thik ase. Video nai tongnai rok. Bye bye. Tabuk hwnkhe chai naigana boni restaurant ni chwngbo video nugwi no phaimani chana hinwi. Thokka. Bui sao thogo hin sani to thokka. Thokjak. Thokka. Ang chaya kho, ang test khe naigana. Ang bo tini oro boni YouTube nugwi no ang phaimani. Hwnkhe thok thok khe chawi mani motamoti thogo. O Bishal ni restaurant o. Norok bo bises khe phai chainai video ko nai ang bo pura painai kate kisa abo chabainai je khe phano. Bobo mano. Chwng Agartala thangmani chaya kanai se oro phai chanani bagwi phai kha. Khe chawi nai bo motamoti test mankha. Tei bo next time o phainai chwng, oro Agartala phai yang tini nok nai. Khe tei bo oro chanai. Tini veg ni chowmein chakha. Next o tamo chanai abo no sanai. Yang malik khe chaitok rajak samung tangwi tongo. Iko dara, oro chasi chasi tei kaisa bo order bai parcel khai tong thangkha thokjakma bagwi. Khe dara. Ei, thokka, thokka. Haini bagwi phaimani. Bui bo sao thok khe ba phaikha ta chai nai khna hinai. Kubui khe. Thik ase, kaham no. Nwng bo kwchak kwchak bai khe bwla? Thokka. Thokka? Hingke sinani chamung rok bahai sai kalang ni da thokka dara. Thokmani bagwi kwrwi kha. Thokjak bai khe bongni norok cha oi test khai nai bai di thura thokya sai kalang di. Norok phai cha bai di. Wngkha bo norokni chamungni bumung. Oro joto list khai tongo. O list nainai norok chamung chamano. Bo norok ekdum kwlaino. Chwng chamani veg noodles chamani 40 taka se no. Ekdum half ta bo, full hinkhe 70. Take chabai khe take nogo thanglai sini. Boni location nai kisa norok. Gari bai. Moitu restaurant. Ha? Murasing KM channel. Saka rogo ri dogan rok ro. Moitu restaurant. Yang kisani abo naidi. Norok ani channel no naina chajak kha hwnkhe like tongo, tai share khlaina tapok di, tei subscribe bo khlai di. Hambai.